الصحابة والتابعين والتابعين إلى يوم الدين ثم إلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fil dharaini amin. Kita menyambung daripada pembahasan puasa. Puasa itu menurut syar'an al-imsak 'anil mufattirati minat ta'ami wasyarabi wal jima'i wal istimna'i bi mubasyaratin wal istiqa'ati bil ikhtiyar. Kalau menurut logatan, makna shaum itu mutlak imsak. Orang tidak berbicara dengan siapapun, itu pun dianggap shaum, tapi menurut logatan. Jadi kalau maknanya syar'an, imsaknya tadi ada ketentuan. Menahan diri anil mufattirati, dari hal-hal yang membatalkan puasa berupa makan, minum, jima, istimna, wal istiqaati, menuntut muntah. Bil ikhtiyari, hal-hal yang disebutkan tadi dia lakukan dengan kesadarannya. Kalaunya makan tidak ada intimidasi, tidak ada istilah lupa, melainkan ikhtiar. Dia sadar dan kehendak dia sendiri. Nah, ini mufattirat namanya. Ini membatalkan terhadap puasanya. Kemudian istiqa'ah. Wa minhu, termasuk daripada istiqa'ah, naz'uhu li khaytin ibtala'ahu laylan. Naz'uhu, mencabutnya seseorang yang puasa terhadap benang ibtala'ahu laylan, yang mana tadi malam dia telan itu benang. Asik menjahitkah misalnya Mbah Tarawih? Kada kerasaan benang tadi itu ditelannya, termasuk ke dalam muntung, termasuk ke dalam paparutan. Terus sadarnya apabila? Sadarnya tadi pas sudah subuh, lawas benar guringnya. Mbah Tarawih menjahit, kemudian tertelan, ujung ada di perut 12 jari, di perut besar. Ujung satunya itu ada di luar. Pas seratan subuh sadar. Maka seandainya benang tersebut ditariknya, dikeluarkannya, maka dia dihukumkan istiqa'ah, puasanya batal. Kalau tidak dikeluarkan, kalau tidak ditarik benang tersebut, nang salah satu ujungnya tadi ada di dalam perut besar, mengakibatkan sholat tidak sah. Kenapa? Karena sampai ujung daripada benang tersebut ke perut besar, ke usus 12 jari. Nah, ini dramatis antara dua pilihan. Dicabut, puasanya batal karena dihukumkan istiqa'ah. Kada dicabut, sembahyangnya kada sah karena nang tertelan tadi ini terhubung kepada perut ataupun usus 12 jari di perut besar. Bagaimana khilahnya, bagaimana caranya supaya dia keluarkan, dia tarik benang namun tidak membatalkan terhadap puasanya. Di dalam Mughni juz 1
halaman 573 ada dijelaskan far'un lawi betala abil laili tarfa khaytin. Seandainya Hasan menelan tarfa khaytin pada waktu malam hari, tarfa khaytin ujung daripada benang. Fa asbaha shaiman, rupanya teguring tadi. Waktu subuh fa asbaha shaiman. Kada bersahuran lagi tainya. Fa asbaha shaiman. Fa ini betala abaqiyahu aw naza'ahu aftara. Sudah sebahagian termasuk masukakan seberataan batal. Dikeluarkan ditarik ia batal juga, dihukum akan istiqaah. Kalaunya dilihatakan aja kada diapa-apai pasrahatan sembahyang, fa in tarakahu batalat salatuhu wa tariquhu fi sihhati shaumihi wa salatihi, supaya puasa sah dan kemudian tadi salatnya pun sah. Caranya bagaimana? Ayyan za'a atau ayyun za'a minhu wa huwa ghafilun. Hadang-hadangnya si Hasan tadi itu teguring. Guring itu alahan pada gopil lagi. Asal guringnya bujur-bujur guring. Ketika si Hasan tadi rahatan guring, dia kan gofil. Nah, kita selaku kawannya atau orang yang ada di rumahnya mencabut benangnya tadi pas rahatan Hasan tadi gofil ataupun guring. Guringnya bujur-bujur. Fa illam yakun ghafilan, kalaunya tadi dia tidak lengah atau guringnya itu guring ayam aja, wa tamakkana min daf'in nazi'i, dan dia sanggup memungkinkan kepada Hasan untuk menolak orang yang ingin menarik benang nang tertelan tadi. Guringnya pura-pura aja sanggup inya untuk menghalangi orang mencabut benang tersebut, maka dianggap aftara. Jadi syaratnya mencabut tadi dalam keadaan inya lengah. Nah itu caranya. Sehingga puasanya sah dan kemudian sholatnya pun sah. Ada aja jalan. Bil ikhtiyari ay wa bit ta'ammudi wal ilmi bi tahrimi dzalika wa bi kaunihi mufattiran ay fi jami'i dzalika. Makan, minum, jima, istiqaah termasuk tadi keseluruhan contoh-contoh ini bil ikhtiyar, nang sifatnya mufattirat, nang sifatnya membatalkan. Sengaja dan tahu dia dengan keharamannya, wa bi kaunihi mufattiran, di samping tahu haramnya dan dia yakin bi kaunihi, contoh-contoh yang disebutkan mufattiran bisa membatalkan puasa. Kama marra tawdihuhu lima ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu annahu qala. Sebagaimana sudah lewat tawdihuhu penjelasannya, kenapa jadi istiqaah ataupun muntah, menuntut muntah ini dianggap batal? Karena riwayat hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasul bersabda, "Man zara'ahu al-qai'u, zara'ahu ay ghalabahu." Siapapun yang dikalahkan oleh rasa muntah, fala qada'a alaihi, maka tidak ada kewajiban mengqada terhadap dirinya. Ija mau usahakan muntah kada, dasar kada kau ditahan lagi, tak keluar sorong. Muntahinya fala qada'a alaihi. Apalagi misalnya binian itu nah hanya betianan sebulan 2 bulan, puasa kan dinya masih. Ketika puasa tadi bawaan di dalam parut nih enggak hendak muntah, batallah puasa. Bebinian yang mengidam tadi kada batal. Kenapa? Gola bahu al-qai'u. Kada nang binian tadi tah main-main akan rakungannya kada. Wa man istaqa'a. Nah, istaqa'a ada tolak, ada usaha.
siapapun yang mengusahakan untuk muntah. Tahu aja tak seorang itu alergi lawan bau-bauan. Di situ misalnya ada kucing mati, lalu diparaki, seorang itu alergi, kemudian muntah, maka ada kewajiban mengqadha. Atau apalagi jari, kadang menjari itu jelas saja Bang ya kalau pokoknya dilakukannya tah cara supaya tadi inya muntah. Nah itu istaqa'a. Fa'alaihi al-qadha, maka wajib terhadap dirinya mengqadha. Tahu aja diri itu pemauk bilanya bermotor. Bulan puasa, tahu sudah teuji benar. Berapa kali sudah bilanya bermotor pasti muak. Tahu keadaannya seperti itu bulan puasa, pastilah bermotor, itu pun ada kewajiban qadha. Amma mukrahun wa nasin wa jahilun. Adapun orang yang makan misalnya ataupun minum dalam keadaan mukrah, dipaksa, diintimidasi, wanasin ataupun keadaan dia tadi lupa, wajahilun udzira, dan yang bersangkutan tadi jahil, tapi jahilnya udzira, ditoleransi. Bagaimana gambaran jahil itu ditoleransi? Liqurbi islamihi, karena baru saja masuk Islam. Anggaplah apa? Mu'allaf. Nah, kalaunya mu'allaf, kalaunya nang hanyar-hanyar ini biasanya serpisannya lain. Nah, padahal inya makan sepuasnya, gara-gara ataupun sebabnya tadi inya ini mu'allaf, maka makan dan minumnya karena atas dasar kejahilan nang ditoleransi, maka puasanya kada dihukumkan batal. Nya bilanya hanyar, itu pasti ada serpisan nang balain. Macam di dalam hadis kan, ketika Rasul membagi satu pembagian, ada kalanya ada zakat, ada kalanya harta dari ghanimah. Lalu di antara sahabat, kalanya zakat tadi, di antara sahabat ada nang mukminnya, muslimnya sudah lawas, ada nang hanyar. Nang Rasul bari itu nang hanyar tadi. Adapun nang mukmin, nang muslim sudah lawas tadi, kada beliau bari. Walaupun ada pertanyaan, wahai Rasul, itu si pulan nang mukmin muslim nang lawas tadi kenapa jadi pian kada membari jatah inya? Dijawab Rasul, karena kalaunya nang hanyar ini kutinggalkan, niscaya bisa menimbulkan fitnah. Kalau pinainya bebulik kepada agamanya nang bahari. Nah, ini kan sudah kita jelaskan semalam di antara makalah nang diulah oleh Gus Baha ketika ada pertanyaan mengenai guru beliau Mbah Mun. Kenapa Mbah Mun itu kalaunya diundang oleh santri dalam acara apa jua pun ngalih benar datang. Tapi sebaliknya kalaunya pejabat-pejabat nang mengundang silin justru datang. Nah, lalu jawabannya singkat. Artinya apa? Kalaunya tadi santri nang mengundang silin kada datang, itu kada jadi persoalan. Kenapa? Karena cinta santri kepada gurunya permanen sudah. Adapun tadi para pejabat ini kan perlu diayomi dulu. Memaraki, ma'aluri, tapi tujuannya tadi untuk membimbingkan. Nah, itulah jadi ada alasan-alasannya. Au bu'dihi an alimi dzalika, atau jahil yang ditoleransi tadi dia berada jauh dari ulama yang mengerti, ulama yang paham tentang pembatal-pembatal puasa. Jauh di kampung Dayak sanakah misalnya. Fala yufattaruna bidzalika, maka tidak dihukumkan batal siyamuhum, puasa-puasa mereka, bidzalika, sebab mukrah, lupa ataupun jahil yang ditoleransi. Faidatun, qala al-Muniri fit tuhfatil wafiyah, yubahul fitru fi Ramadan
diperbolehkan. Diperbolehkan. Artinya apa? Kada memaksa juga untuk inya kada berpuasa. Cuma diperbolehkan dah. Namun diqada di hari lain. Li sama niatin bagi 8 kelompok. Yajma'uha qawluhu, ini dirangkumkan 8 kelompok tersebut di dalam sebuah ungkapan masaha jarra syaqqan atau jarra syaqqan. Ada mim, ada sin, ada ha. Nah, jarra syaqqan. Fal mimu lil maradi. Mim maksudnya ialah karena sakit. Dan sakitnya itu pun sesuai dengan keterangan medis ng ahli. Pian bilanya puasa bisa memperlambat kesembuhan pian atau menambah penyakit pian. Itu bisa. Jadi keterangan daripada ahlinya nang membadahakan. Wasinu lis safar. Orang nang musafir boleh untuk kada puasa, tapi diqada di hari lain. Wal ha'u lil hamli, ha ini untuk perempuan yang sedang hamil. Karena misalnya khawatir lawan janin nang inya kandung, kalaunya inya puasa nang di dalam parutnya ini kada mendapat asupan gizi dan sebagainya. Khawatir kalau lahir si anak ini ada kekurangan, ada kecacatan. Nah, boleh. Adapun mengqada jelas. Nah, bayar fidyah. Nah, ini untuk perempuan yang hamil, lo yang menyusui, itu dalam kitab fikih kan ada perinciannya, ada pembahasannya. Takut untuk dirinya ajakah atau takut untuk dirinya serta janinnya. Itu kan ada. Cek aja di situ. Wal jim lil ju'i ay al hasil masalan lil hussadi, hussad para buruh-buruh, pemetik-pemetik, para pemanen-pemanen. Wadurras para penebah gandum. Wal hurras pembajak tanah. Ini kaitan dengan orang betani ataupun bekebun. Wal fu'al kuli-kuli. Orang misalnya betukangan, maka tukangnya tadi tukang bangunan nang ya maluluh semen kena. Maka proyek bulan puasa nih. Kalaunya kada digawe anak bini makan apa? Ya sudah, maka harinya panas menggantang. Bolehlah kada puasa bagi bubon nang tukang-tukang ini, boleh. Kalaunya tadi laparnya lapar benar. Kebetulan pulang bulan Ramadan ini musim katam nang melimpah ruah. Kada di katam sayang, mahadang Syawal tikus turun ke pehumaan, laparnya luar biasa. Mbah, boleh buka? Boleh kada puasa, tapi ingat diqada di hari lain. Dan Islam itu sebenarnya kada menyiksa. Laparnya tadi dasar bujur-bujur lapar, kada sanggup lagi untuk memanen, silahkan buka, qada di hari lain. Kurang nang begawi bangunan, panas bener, maka tugas tadi maharu luluh. Lamunnya kada begawi, maka itu juga kebisaan. Lamunnya kada begawi, kada dapat bukaan, anak kada babaju hari raya, mbah kayak apa? Boleh kada puasa. Ingat, wajib qada di hari lain. Nang sakitnya di bulan lain pun sama, kada di qada juga. Bi an hasala lahum masyaqqatun la tuhtamalu adatan. Taswirnya lapar nang membolehkan buka bagi para kuli, para penebah gandum, para pembajak sawah, para pemetik nang panen-panen tadi, bi an hasala lahum, tercapai ataupun muncul bagi mereka sebuah masyaqqah, kesusahan yang tidak bisa disandang pada adat kebiasaan. Rajin ulun puas saja ketika begawi betukangan ini.
tahan aja biasanya, walaupun lapar, walaupun haus. Cuma hari ini nah menggantang banar 15 Ramadan ini misalnya. Nah itu boleh. Warra'u lirradai, wanita yang sedang menyusui. Wasyin lisyaikhil haram, bagi orang tua bangka sudah tua benar. Jangan pina dipaksa-paksa sidin ya kalau lah untuk puasa. Ban apa? Ya bayar fidyah, baka ada kawak juga. Lamun yang misalnya disuruh puasa, pacangan hari itu aja terdapat. Artinya apa? Dijemput malaikat. Nah, ini boleh untuk kada puasa. Wal ainu lil atash, ai la yuhtamalu adatan. Boleh juga berbuka bagi orang yang kehausan benar. Hausnya ini la yuhtamalu adatan. Mulai nang awal Ramadan sampai misalnya beberapa hari jalan, tahu aja menanggung hausnya tadi biasa aja sudah. Tapi hari ini rasa di ubun-ubun matahari. Ini istilah orang yang iya benar moda anu benar tuh. Rasa di ubun-ubun artinya matahari. Nah ini boleh kada puasa, cuma kodok lah di hari lain. Wal qaf lil inqadhi min muhlikin. Qaf karena menyelamatkan seseorang dari yang membinasakan seperti api kebakaran. Bulan Ramadan, nauzubillah ada kebakaran, bubuhan pemadamnya puasaan. Bolehlah bubuhan pemadam tadi itu ada puasa ketika inya menjinakakan api, boleh benar. Tapi ingatlah para pemadam, kodok di hari lain. Atau nang parak sungai rumah, ini banyu dalam. Arahatan santai-santai di pelatar, sekalinya ada kekanakan nang larut. Mbak kayak apa kita? Caburi. Uyuh jar, mbak tuntung mencaburi tadi itu nah. Kada apa-apa buka setelah itu. Lah, karena tadi demi kemanusiaan. Coba kena dikodok di hari lain. Apabila mbak nyamannya ketika pas bulan Syawal lah, kan masih rame aja itu orang puasaan, umpet di situ selajar mengkodok nang tadi. Habis sudah. Kemudian ini membahas tentang tingkatan puasa. Wasaumu salatsu darajatin. Puasa itu ada 3 level. Pertama saumul umum, puasa orang awam. Di mana kita andakannya nah di sini kalau kira-kira lah di saumul umum. Yang kedua saumul khusus. Yang ketiga saumu khususil khusus. Jadi ada kelas ekonomi, ada menengah, ada VIP. Amma saumul umum, puasa orang awam nang kebanyakannya fahuwa kaful batni wal farji an qada'i syahwati, yaitu menjaga perut dan faraj dari melampiaskan syahwat. Kama sabaqa tafsiluhu, sebagaimana sudah lewat perinciannya. Sudah lewat lah, lagi nang masa normal-normalnya kita sekolahan. Nah, kemudian kan di sini sekali lagi pesan bahwasanya mengaji itu sampai habis. Kalau misalnya 4 jilid bisi kitab, jangan nang dikaji itu jilid ketiga aja. Jilid 1, jilid 2 kada. Atau jilid keempat aja. Karena kitab itu antara 1, 2, 3, 4 berkaitan. Kan korinahnya di dalam kitab kama sabaqo, kama taqaddama, kama sayati. Artinya sini menyuruh ngaji itu sampai tamat. Wa amma shaumu khususil khusus. Nah ini VIP, ini ngalih. Lamunnya nang dasar dimudahkan Allah, ngarannya jadi mudahkan. Fasaumul qalbi, menahan. Saum maknanya imsak di sinilah. Saum. Maka menahan hati. Karena itu, nah, sampailah waktu imsak. Imsaknya, imsak logotan. Imsaknya di situ dalam artian jeda. Waktu jeda kurang lebih 10 menit. Bahkan, misalnya, waktu subuh, pukul 4:35 misalnya. Sekalinya, imsak 4:25. Nah, maka di 4:25 tadi itu boleh lagi makan minum, boleh. Bahkan apa aja ngarannya imsak. Imsak itu artinya saum lain. Ini ada imsak logotan, ada tadi imsak nang syar'an. Lah,
Kalau tadi waktu imsak tuh kada mengharam makan dan minum, itu imsaknya maknanya waktu jeda supaya menghentiakan orang nang bersahur agar bersiap-siap bersiwak 10 menit itu. Nah, persiapan kesan subuh. Nah, Mbah Tuntung bersiwak tadi itu Bapak pulang beuduk. Jadi Bapak sudah tuntung di kamar mandi ataupun di paduk ujar orang Kapuas atau di Panjijipan jar. Bilanya sudah tuntung, kada kerasaan azan aja tak langsung. Ah, kayak itu. Ya kalau lah aturannya tah modelnya. Jadi kenapa diimsakakan? Bukannya sudah masuk waktu puasa situ kada, cuma waktu jeda. Dan itu pun di dalam hadis ada aja kalau lah antara sholat subuh lawan waktu apa? Kadar 50 ayat. Nah, kadar 50 ayat itu antara waktu sahur lawan tadi subuh kadar 50 ayat itu imsak juga tak di zaman Rasul, cuma tadi dibahasakan kadar 50 ayat. Nah, kadar 50 ayat itu berapa? Ya mungkin kurang lebih 10 menit lah. Tergantung apa nang membaca. Lamunnya nang membaca tadi itu kayak Salahuddin misalnya nantah itu berapa kah? Wa amma saumu khususil khusus fasaumul qalbi. Menahan hati anil himamid daniyati, dari cita-cita yang rendah. Wal afkarid dunyawiyah, dan pemikiran-pemikiran keduniaan. Waqaffuhu, serta waqafful qalbi amma siwallahi ta'ala bil kulliyah, menjaga hati dari alam seluruhnya. Karena masih wallah itu ya alam. Ini berat tam puasa nang PIV ini. Terpikirkan dunia aja bagi bubuhan silin batal sudah jar. Ada kita jangankan itu bangun guring tak sudah terpikir ngapa buka sore ini. Han berpikir sudah. Nang keren lagi ya Allah hanyar bangun guring besok ini sudah mikirkan gasan sahur kena ngapa menunya. Han kita lamunnya kakanakan beda nang dipikirkannya. Hari ini kartun apa lah baik kakanakan bahari. Wa yahsulul fitru fi hadzal shaum, dan tercapai batalnya pada puasa PIP khususil khusus ini bil fikri, sebab memikirkan fi ma siwallah wal yaumil akhir, memikirkan alam, memikirkan selain hari akhir, wabil fikri fit dunya, dan memikirkan pada dunia. Ini bubuan nang VIP. Wa amma shaumul khusus, ini pertengahan nang menengah. Khairul umur awsatuha. Dicoba-coba ya supaya kawan di sini. Paling rendah tadi itu shaumul umum. Lalu ada nang menyahut apa? Ma'ano nang penting puasa jar nggih. Jadi shaumul khusus ini shaumus sholihin, puasanya orang soleh. Fahuwa ma asyara ilaihil musannif biqalihi min tamamis shaumi kafful jawarihi amma yakrahuhullahu ta'ala. Setengah daripada kesempurnaan puasa ialah menjaga anggota-anggota kita, anggota tubuh dari pekerjaan yang Allah benci. Ai minal asam, bentuk-bentuk dosa. Jawarih anggotanya tadi itu anggota nang mana? Minal a'dha'is sab'atil ati dzikruha, anggota 7 yang akan datang penjelasannya. Wahia al-batnu, pertama perut, fayakuffu anis syubuhati wal haram waqtal iftar. Dia jaga perutnya dari kemasukan benda-benda yang syubhat apalagi yang haram pada waktu iftar, pada waktu berbuka. Nah, ini puasa orang nang soleh. Lamunnya misalnya tadi wadainya itu wadai cuntanan tuh haram ngarannya. Ini kada puasa orang soleh. Wal lisan, kemudian anggota yang kedua lisan, fayakuffuhu anil hazyani wal kadhibi wal khusumati wa nahwiha. Si soim menjaga lisannya dari bicara tak karuan, bepender nang kada karuan, bepender nang meranyau kesana kemari. Termasuk kajata apa? Mahadang-hadang buka beteleponan lawan
Lawan siapa, tak? Lawan siapa? Lawan ading atau lawan kakak, kakakaan, lawan aadingan. Ngapa-ngapain dipender ya kalau lah. Nah itu dijaga tak kalau aja puasa orang soleh. Wal kadhibi, berbohong, berdusta, jangan. Wal khusumati, kata-kata yang menimbulkan permusuhan, provokator, provokasi kata-katanya, termasuk aja apa, mengetik-ngetik, menulis-nulis, jangan nang maulah orang abut, orang gelisah dan sebagainya, wanahwiha, itu dijaga. Wal ainu, anggota selanjutnya mata, fayakufuhu anil ittisa'i fin nazar ila kulli ma yudhammu wa yukrahu. Dia jaga matanya dari membuka kesempatan untuk memandangi setiap yang dicela, setiap yang dibenci. Kaca rumah reben, dari luar kada kelihatan, dari dalam kelihatan. Di halaman rumah napa batang banyu misalnya, oh jangan pina tilik-tilik orang mandi bulan puasa ini, jangan. Wal udhun fayakuffuhu, terus telinga, fayakuffuhu anil isga'i ila kulli makruhin, dia jaga telinganya dari menyimak ila kulli makruhin, yang dibenci pokoknya. Gosip-gosip lah untuk bulan Ramadan ditutup dulu. Ada ini bahimat ya kalau lah, Mbak Tuntung insert pagi-pagi happy, Mbak itu pulang napa kena tak silet, terus ngapa lagi tak cek dan recheck, ngapa lagi tak brownies dan seterusnya. Ampih dulu, jadi kada tonton TV bulan puasa. Atau memulater dulu ampih bulan puasa, kan aja ramadang sayur. Nah, mbah pamannya ada aja sudah, nyari aja kita lah. Ini kalau nyamah hadang nih kadang-kadang macam-macamnya yang dipender, mulai bebukaan sampai tarawih, sampai misalnya apa laki kada terbangun, sampai misalnya apa laki kada ingat, macam-macam. Lianna, ini rumusan, lianna kullama haruma qauluhu harumal isga'u ilaihi. Setiap kalimat yang haram untuk dituturkan, haram pula untuk didengarkan. Gosip, menyambati orang, itu diharamkan. Nah, berarti kita menyimak pun diharamkan juga. Itu sudah kaidahnya. Ulun mendengarkan aja bahasa kutu jadinya. Wal yadu war rijlu, tangan dan kaki, wal farju fayakuffuha anil asam wa anil makari. Ini 3 sahabat. Tangan, kaki, faraj. Fayakuffuha, si soim menjaganya dari perbuatan dosa, wa anil makari, dari hal-hal yang dibenci Tuhan. Bulan puasa ampih dulu ya kita. Jangan kada tahu di bulan. Qolal Barmawi rahimahullah. Kenapa garang? Karena bulan puasa ini kan ada di dalam riwayat, bergembira aja tah di bulan puasa itu sudah mengharamkan jasadnya masuk dalam neraka. Sekedar bergembira, sekedar senang. Apalagi kalaunya misalnya beudu di bulan puasa, senyum di bulan puasa, apalagi tak sholat duha di bulan puasa. Pokoknya ibadah apa jua pun di bulan puasa ini luar biasa. Mbah, seneng aja tah hati, sudah kayak itu Tuhan memberikan padilahnya. Nah, kiasakan aja lagi, apalagi misalnya sedekah anak yatim, kemudian tadi apa, baca Quran bulan puasa, maginnya sekedar seneng aja kayak itu sudah diharamkan Tuhan, sudah masuk ke dalam api neraka. Apalagi diisi nang berwujud tindakannya tadi. Qala al-Barmawi rahimahullah, fa illam yakuffa jawarihahu, maka jikalau dia tidak menjaga anggotanya, wabil khusus nang 7, lam yahsul lahu illal hawza minal ju'i wal atash, niscaya tidak hasil bagi si shaim kecuali hanya bahagian lapar, bahagian haus. Itu puasa orang soleh, puasa menengah. Fafil hadis, ada di dalam hadis,
khamsun yufattirna as-shaima, ada 5 macam yufattirna as-shaim yang membatalkan pahala orang puasa. Kada puasa jangan dibatalkan pahalanya. Bitasydidit ta ay yuzhibna thawabas shaimi las-shauma nafsahu. Menghilangkan pahalanya, bukan zatnya nang dihilangkan, nang dibatalkan, bukan puasanya. Artinya puasanya sahaja, cuma pahalanya bisa kada pahala karena melakukan 5 macam ini. Kadza ma afadahu Syekhuna Yusuf rahimahullah. Pertama, al-kadzibu, bohong, berdusta. Fayukrahu al-kadzibu, maka makruh hukumnya berdusta alladzi la darara fihi, yang tidak ada mudarat di dalamnya. Itu makruh. Kalaunya berdusta itu ada mudarat di dalamnya, itu haram. Napa tadi contoh berdusta nang makruh nang kada ada mudarat di dalamnya? Mbah ratan puasaan betelponan dah. Ya Allah, nah puasa betel ponan. Berayu-rayuan, maulah napa ika, maulah kolak misalnya. Kolak napa, padahal nang biniannya tadi jangankan maulah kolak. Jarang banyu aja kita sampat karing cirat. Daripada aja nih supaya nang menelponi tadi tahu nah bahwasanya aku nih nah bisa juga bemasak-masak. Jadi lamun nyai kamandak badatang bersikap kawaja tak sudah karena bisa aja memasak-masak, padahal tadi jarang banyu aja kan wani karing cirat. Kemudian lagi amma ma fihi dararun, adapun kebohongan yang di dalamnya ada darar, faharamun mutlaqan, haram mutlaqan, sawaun Pisomi amla, baik di dalam puasa ataupun kada di bulan puasa. Lamunnya ada doror dalam kebohongannya tadi itu mutlakan. Adapun di bulan puasa bilanya la dororo fihi, itu hukumnya makruh. Ya mahadang-hadang buka beteleponan lah. Wa mahallul karahati indantifa'il hajati ilaihi, duduk kemakruhan. Kenapa? Kemakruhan berbohong tadi, berdusta tadi, indantifa'il hajati ilaihi, ketika tidak ada hajat. Fa in ihtaja dzalika li nahwi islahi zaujatin lam yukrah. Tapi kalau nyak berdusta itu dia berhajat untuk melakukan kebohongan karena membaguskan perasaan istrinya. Nang bininya nih jagitalah betakun lawan laki, abahnya apa? Kayak apa kolak pisang ulun? Nyaman bener nih, kada ada orang berjual di sini jagitalah, luar biasa, nyaman bener. Padahal di balik itu jagitalah apa? Ya jelas lah. Ya kanya kada bini tah artinya kada jom akan nyaman. Mbah kolak pisang apa beroyok rasa sapi. Nah ini hukumnya apa? Lam yukrah, kada makruh hukumnya bilanya berdusta membaguskan perasaan si bini. Karena lamunnya tabah ulah misalnya setengah hari sudah dipadahkan masin, lalu cemberut eta moha. Lalu cemberut eta. Lalu bersuara aja tak. Dasar patuh saruan tang. Ya Allah langsung diucapinya kayak itu. Bal qad yajibu li nahwi khalasi mazlumin. Bahkan kadang-kadang wajib berdusta itu karena seumpama melepaskan orang nang terzalim, ta'ayyana tariqan lahu, nang mana orang nang dizolim ini inya sudah menjelaskan tariqan lahu, alasan nang menyelamatkan inya. Dasar apalagi bersumpah-sumpah demi Allah nah. Demi Allah ulun nah, bahwasanya ulun dipitnah. Bersumpah inya sudah wani. Nah, ini wajib kita tadi berdusta. Ada orang bertakun, adakah tadi si pulen ke sini? Kada ada jar kita. Itu wajib kita berdusta. Kenapa? Karena nang bersembunyi di rumah kita itu inya dalam keadaan dizolimi dan inya sudah menjelaskan. Lamunnya kita tadi bujul harus ini ngarannya membantu mendukung kezoliman laginya. Kaza ma'afadu arlamni fi umdatir rabi wal gibah, selanjutnya gibah. Fatukrahu min haitsus shaum. Gibah itu
makruh ini ditinjau dari segi puasa. Kalau dari segi zatnya iya haram juga. Artinya apa? Bilanya bulan puasa melakukan gibah ada situ dua, ada bonus. Haram segi zatnya, kemudian makruh untuk penisbahan kepada puasa. Catatan haram ada, kita puasa tadi Bang, kada berpahala karena menggibah di bulan puasa tadi, saat puasa tadi. Wa amma min haitsu zatiha faharamun, jelas haram kama qalahu al-Barmawi. Wan namimatu, selanjutnya namimah, wa hiya as-sa'yu bainan nasi bil ifsad. Sa'yu itu asal mana berjalan. Artinya apa? Membawa informasi bainan nasi ke sana kemari antara satu kelompok dengan kelompok lain. Cuma tujuannya bil ifsadi, merusak hubungan antara dua nang bekasih-kasihan, dua nang bebaik-baikan. Ujar guru Bakrita, namimah ini ya kalau lah apa? Anem buting bahasanya. Ngapa tak? Adu asah, asah diadu. Anjur atar, atar dianjur. Adu domba, domba diadu. Nah itu guru Bakri enam. Anjur atar, atar dianjur. Adu asah, asah diadu. Adu domba, domba diadu. Ah, yalah. 6. Guru Bakri Allah yarham. Fatukrahu li ajlis shaumi, maka makruh karena puasanya. Wa tuhramu min haitsu dzatiha kama taqaddama. Sama tadi yang disampaikan, diutarakan oleh Imam Al-Barmawi pada masalah gibah. Wal yaminul kadzibah, sumpah bohong, sumpah palsu. Wa fi riwayatin al yaminul fajirah wa hiya al yaminul ghamus bi fathil ghaini. Kenapa disebut dengan sumpah gomus? Li annaha, karena sumpah itu tughmisu sahibaha fil itsmi, menjerumuskan pelakunya di dalam dosa. Li annahu, karena yang bersangkutan halafa kadziban, bersumpah dalam keadaan bohong, ala ilmin minhu, dan dia tahu bahwasanya itu sumpahnya tadi bohong, dipaksakannya bersumpah, berangkap nih jadinya. Wan nazaru bi syahwatin, kemudian pembatal pahala puasa selanjutnya, wan nazar bi syahwatin, membuka video negatif. Nazar bi syahwatin, lamunnya nang bisi video, lamunnya nang kada bisi HP Bang, misalnya manilik acil-acil mandi di batang banyu. Ya juga tak. Wa fi riwayatin wal qiblatu, qiblah kada usah diarti, kita belajar bahasa Arab. Fayukrahu li ajlis shaumi, maka makruh li ajlis shaumi. Nah, untuk puasanya makruh. Lah, kalaunya tadi wa yuhramu min haitsu dzatihi bil ijma, ijma ulama kalau zatnya kublahnya itu sendiri haram. Ini mengkublah lawan siapa? Tentulah lawan ajnabiyah. Liwar aja kita lah, kada tahu bulan Ramadan, kada tahu di siang hari, kada tahu di tempat umum. Orang di alun-alun tuh olahraga putar-putar, nya duduk di bangku situ bapaan gah ya kalau lah. Nah, fayukrahu hatta yahruman nazar, sampai haram memandang. Nazar ini kan penuh penghayatan. Likulli ma la yajuzul istimta' bihi walau jamadan. Haram memandang setiap apa jua pun yang tidak boleh untuk diambil kenikmatan dengan benda tersebut. Walaupun jamadan, benda beku misalnya. Napa contohnya? Ka'an yanzura, kapnya litamsil. Ka'ayyan zura, misalkan seseorang nang puasa memandangi ilal umudi, kepada tiang ataupun kayu, bisyahwatin, melihat tiang listrik, rasa model apakah aja kita lah, binian nih duduk di pelatar metihi tiang listrik, sakit apakah ini ya kalau itu membatalkan pahala puasa. Atau
20 ke atas rami misalnya ke pasar-pasar nuker apa nih baju, sekalinya ada baju nang payu sudah jadi patungnya itu terpacul kada baju lagi patungnya tuh nah melihat ya kita lah lakian ngitunya diitihinya bujur-bujur. Nah ini pun membatalkan pahala puasa juga. Tujuh bener ya Allah alasan biasanya apa lamunnya kada ulen mantarakan pian ke pasar siapa pang lagi mak kisahnya nih baikan lawan mama padahal maitihi patung nang payu tadi bajunya lalu kada bebaju lagi si patung. Wadhabitus syahwati ini ukuran syahwat hiya ayyan nura fayal tazza dia pandang dia amati fayal tazza terus dia merasakan kelezatan. Iya sampai-sampai tadi apa yang listrik diitihinya tambah syahwat itu membatalkan pahala puasa. Atau ke pasar wadainya kan yang diitihi jakitalah atau apa acil nang mengarat kah. Nah ini kadang-kadang acil nang mengarat nang diitihi. Karena ketika malam tak kumpulan kawan acil nang di situ jatah hilalatnya anu han ya walalah kama afadau al-bajuri wa yundabu tarku syahwati nafsin mubahatin kasyammi raihan aw lamsihi aw nawarin ilaihi. Sunnat hukumnya meninggalkan syahwat nafsu nang mubah aja hukumnya. Napa contohnya syahwat nafsu nang mubah kasyammi raihan mencium raihan. Artinya apa? Mencium kembang-kembang nang haram. Lah, ada di halaman rumah kembang mawar, dicium misalnya sunat itu nah jangan dicium. Kena aja lamunnya sudah tuntung puasa, lamunnya sudah apa? Tuntung tarawih duduk di pelazar, ayo anak mencium kembang di situ. Ada puasa lagi kan? Termasuk aja apa? Mencium minyak haram. Yundabu tarku syahwati nafsin mubahatin saat puasa. Jadi biar ala kadarnya aja dulu. Aulam sihi menyentuhnya, aw nazarin ilaihi. Karena sesuatu itu ada nang nyaman dipegang, dijape-jape nyamannya. Ngapa ya? Nang dijape nyaman. Lah ada juga nang nyamannya itu dengan cara dipandangi. Ketika dipandang nyaman ya kalau ngapa tadi antaranya membuka-buka status di HP kawan tahnya ada yang memposting martabak, ada yang memposting cireng, berjualan ya kalau lah. Nah itu kan sunat jualah jangan diitihi. Padahal rame ada yang melihat sumangka beracik-racik es batu susu satrup ya kalau lah. Nah di status kawan ada memposting teh es tengah hari. Ini sunat jangan dilihat karena jambah sudah bukan aja bawa buka HP lah separapat jam tah aja kita melihat status saja karena tadi apa puasa ini perhatian siang tadi itu kada berhubungan lalu lawan dunia no. Nah jadi ketika sudah nang malam aja ya nang beberapa jam membukai status ya hanya TITH li'annahu sirrus shaum nang menjapai itu biasanya apa nukar es buah kah atau nukar es batu kah nah itu jadi japai-japai ya dingin. Nah itu jangan tuh baik kanakan di pipi di anda li'annahu sirrus shaumi wal li'annahu karena bahwasanya tarku syahwati nafsin mubahah ini merupakan apa termasuk juga tah sirrus shaumi wal maksudul a'zam minhu ay minas shaumi. Kan tujuan puasa itu kan latihan. Banyak ya kita lah ketika kita puasa ini pokoknya kita di training merasakan lapar haus. Jadi ketika sudah kena hari raya itu maunya diterapakan. Melihat orang yang susah, kita sudah merasakan bagaimana kelaparan. Kita sudah merasakan bagaimana kehausan. Nah, jadi ketika tadi hari raya itu maunya diterapakan. Lah. Kemudian lagi litan kasira nafsu anil hawa supaya pecah nafsunya anil hawa wa tuqawi ala taqwa dan kuat untuk melakukan takwa.
bikaffi jawarihi, dengan cara menahan anggotanya, antana wuli matashtahihi, dari memakai, mengkonsumsi lah, menggunakan matashtahihi, hal-hal yang nafsunya sukai, nang disyahwati oleh nafsunya. Waliyatafarraga lil ibadati, dan tujuannya puasa ini agar konsentrasi untuk beribadah ala wajhi hal akmal, atas cara ibadah yang sempurna, zahiran wa batinan. Nah, walaupun kan tadi itu kadang membatalkan puasanya, cuma ini kan latihan tah modelnya supaya puasanya tadi akmal, sempurna, zahiran wa batinan. Wa min tamamis shaumi wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billah.